Pacar e tujuah, Pak. Si Desi, si Dewi, si Noli, si Lola, cewek e. Sia lai e? Si Kesi. Sia lai, Nana? Sisil. Sisil. Tujuah balain-lain manih jo kami tu. Ciek nak urang kayo, ciek pangusaha, ciek nak polisi, ciek nak tantara, ciek anak urang. Toko ameh. Oh. Kok anak yang baik, sebanyak tu kekasihnyo, cantik-cantik semuanya. Tapi giliran ibunya bicara, "Mak, siapapun pilihan Amak, ambo manuruik Amak." Tu cewek nan batujuah tu, ndak ciek alah jo ka bini den tu, Mak. Itu hanya permainan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi Rasulillahi ajmain. Yang ambo hormati adolah sagalo kito nan alah berhadir, indak basabuik kampuang jo nagari, gala jo namo masing-masing. Jadi, seluruhnyo dari mano sajo awak tibo dan di mano sajo manyaksikan suaro ambo. Hari ini, wirid rutin kito sakali sabulan datang hadir kapado kediaman ambo, yaitu Kota Pariaman, Rawang Pariaman Tangah, Sumatera Barat. Bersyukur kapado Allah, bersalawat kapado Rasulullah, Nabi Besar Mustafa Muhammad. Nabi Besar Mustafa Muhammad. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Cukup. Hari ini kito masih di dalam suasana Aidul Adha. Aid, aid artinyo kembali. Kembali kapado hari suci, hari Adha, hari kurban, hari yang mana tidak ada amalan dilaksanakan kecuali hari ini, yaitunyo kurban. Ado urang bakurban salain Haji? Ado bakurban salain Haji? Awak lo di hari ini pula. Oh, manjago nan deh, itu nyo deh. Boleh tu. Siap. Kini ko, bagi kito, induak dunsanak ambo yang hadir kini. Oh, ko siaran langsung ko jadi cidok lo ko deh. Tidak ado nak. Awak kalau diambiak urang, awak basadakah lo. Basadakah. Berarti nyo lah mambantu awak lo tu mah. Iyolah. Manyiaran kaji awak. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. فليعمل عملا صالحا. Sambung tadi tu. من يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. Tahu sambung indak? Tolong cari suo laki dapek. Barang siapo nan ingin menemui Tuhannya. Ini tantu biasa sambung ayat tu. Sambung, eh. Lahi. Memang apo? Dalam Al-Quran. Mati kan? Pas. Tahu lah, deh. Pas. Pas itu. Mati dah ni. Buku, Pak. Buku, Pak. Buku. Ya, ya. Ado lo diuji. Jadi, itu lo ngaji namonyo. Ndak tantu ditanyo lah. Mau batanyo ka adiak, mau ndak tantu deh, supayo dicari. Kalau Buya, mau tanyo memang ndak tantu di Buya. Tapi Al-Quran. Danga deh. Barang siapo nan ingin menemui Allah, man yarju, yarju tu harok mano? Pengen, nandak seperti mereka ini dari Medan, ingin bertemu dengan ambo. Tibo sini. Adiak ambo ko dari Dumai, Reza Dede Perdana. Sia namo? Sia namo nak do? Reza Dede Perdana. Riza Perdana. Panggil Dedek, jauhan banyak tu. Tingga di Dumai. Usaha toko mas Omega. Niaga. Megawati. Niaga. Oh, Niaga. Toko mas Niaga. Namoe Reza Perdana. Ayah jo induak e, ayah induak jo bolo. Sabab ayah jo induak e ko urang Piliang. Ayah ambo juo urang Piliang. Oh, samo. Kalau tapasukuan jo ungku tu salasai. Ambo, mak ambo lah, kalau ado sampai samo lah. Mak ambo tibo baduo sabagai tu. Induak mani, tibo main induak. Aduh, induak. Oh, iyo. Basuah pinggan mangain induak ini kan. Iya, bukan. Induak ini tu. Bayo ka bajalan ka jauah, wah. Iyo ingin basobok awak, wah. Iyo ingin sampai ka Tuhan, eh. Man yarju, barang siapo yang hendak ingin bertemu atau sampai hatinyo mangana Allah, hati, jan agak paja tadi, tapaso manjek ka langik, kecek Tuhan dah tiareh duduak, eh. Ko sabalun biak ko manangih dari tanyo den lah. Sabalun kaji dibaco, sabutusan batanyo, "Di ma Tuhan ko di Buya?" Summastawa alal arsy, Tuhan tu beratawa di ateh langik, kecek den. Sia nan nampak dari nyo manangih tadi? Wah, wah. Ko nampak. Ko di ateh langik, Tuhan tu baliak-baliak ka bawah. Mancari awak, alah sumbayang, tu dah kato kecek. Sia nu dulu di duit oli, tu kato kecek nyo. Iyo, iyo, iyo. Iyo. Kama tu mancari si anu, lah tagagak den mancari tuanku, tu turun Tuhan ka pai. Nah, iyo tu dia. Ini istri yang baik. Pungguang ado pai sating mah, Mak. Lihat tu, Mak. Bara sanang mangaji kalau dibawa urang rumah. Kok indak mangaji diantaan bini ka ungku tiok minggu. Ado urang tu kawan. Sudah den antaan pulang lah. Biar dio tu lai indak ditagah kan rancak. Baa Uda nak mangaji, ambo alun lai. Ambo masih anu. So istri ambo je dulu. Ambo saran ka ungku. Saran mangajinyo. Jan salah paham lu tau. Kodok ungku tu ndak. Mukasuiknyo disaran untuak manuntut ilmu lahir dan batin. Mudah-mudahan dek istrinyo berilmu. Beko kalau agak marabos macam bisa istrinyo antisipasi. Kenapa? Karena nyo berilmu lah. Tapi kalau suami lah berilmu kaduo, rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin ya rabbal. Tapi suami bapaham, istri tidak bapaham, ujuangnyo gedeng. Apolagi istri bapaham, suami ndak bapaham, ujuangnyo hancur. Sagalo paham suami tu dipatah dah lah. Ndak ado, ndak ado aja. Awak dek laki tu diantak aja. Ado kecek kau lah payah dek mangaji lah ziarah, eh, kecek di rumah aja, ya. Ah, polisi dah kata lah, lah pai umrah jo, sudah macam apa, kau aja udah bantah-bantah aja, ya. Anak cak, eh, sudah kau nak mampu lewat dalam mangaji tu, wak bao mangaji, eh. Kau nak muai mangaji, ndak jo ambo, ndak jo sia-sia aja. Ah, limuah eh mangaji lah. Pi jan dibawo ka paja nan mangecekan Tuhan di ateh langik tu. Kena tangguang jawab nanti lah. Ado lah TV tu. Tuhan ko di ateh langik. Mangai nan nyo barangah. Kiro gaek ko latiah. Sudah mambuek langik tujuah. Sudah latiah buek bumi tujuah. Ah, kapaluah dulu lah. Alah, mau latihan sampai kini. Sampai kini mau unjual ke langik lah. Ah, kan gilo awak tu. Ah, sabab itu, karano pandai mambaco Quran, tapi ndak tahu dengan paham dan rasi. Nyo kaji ko ye, nan partamo balafa. Lafa ko tulisan itu lah. Ajo ka pai? Hah? Pai nah lah. Itu amuah ajo pai kini ko yo. Ndak. Ha, tadi nyo alun tahu kaji ko le, kaji nyo ka pai le. Cubo laki sanjo dah ka pai, kalau sudah ngaji. Nyo tu caro mah. Dah lama, dah lama. Ah, cubo rasoan. Tu nyo mambali apa kena tiok gini tu. Iya, iya, iya. Allah baliak. Jadi Allah Subhanahu wa Taala kaji wak ka manemuinyo kini, Pak. Samantaro Allah tu indak batampek. Muhammad Arif tingga di Rawang, Kota Pariaman. Bisa dibuka di Muhammad Arif YouTube tu, bawa siko diantaan dek online. Diantaan dek YouTube tu, dek anu tu, baik. Dek, apo, Portugal, anu, apo? Portugal, eh? Eh, Mac, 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 Mac. Grand Mac, ayo. Kalau tu Grand Mac, tibo siko, diantaan, eh? Kakak Mama ada, eh? Yo, yo, Grand Mac, Mac. Ah, go siko. Ah, murahnyo kau mancari, asa bawa tongku tu batampek. Tapi Allah Ta'ala tu ado batampek? Indak. Dalilnyo, "Laisa kamislihi syai'un." Sia nan bisa manyambuang kalimah takah tu? Urang nan lai mangaji tasawuf. "Laisa kamislihi syai'un." Laisa artinya tiada, kamis seperti misal, lihi Allah, sesuatu juo ndak ado nan saromen, ndak ado nan sarupo, ndak ado nan satampek, ndak ado nan sabanding dengan la ilaha illallah. Nah, indak buliah ciek, wahai para youtuber, nan ka di-share urang sia bana Tuhan, tu dia. Tapi kalau kata itu, buliah tu. Sia bana Tuhan, tu ah, yo batu jauah, eh, batu, oi, ampia, eh, bajalan, adaik, eh, limbago, eh. Iyo tak kata salamo kana? Iyolah, tando Allah maridoi, kito alun pernah libur, kecuali gayo. Ambo ndak pernah libur mangaji kan. Ambo mangko ndak mau libur, supayo awak jan libur lo. Kalau ambo lah libur, lah libur je sarolah je. Tapi kalau uni je libur sorang, ndak kawa baa dah. Kami tetap ngaji je. Yo, mati jawab. Nah, lah. Lanjut. Asar engkau. Allah berfirman dalam Quran dilanjutkan, "Falya'mal amalan shaliha." Mangko hendaklah pelokan karajo awak atau amal ibadah. Alah awak sambayang? Alah. Lai sato bapuaso? Lai ado amuah bakorban nan barazaki? Lai awak haji dan umrah nan dilatangkan Tuhan? Alhamdulillahirabbil. Kini a tingga lai pelokan sumbayang wak. Buya lah lamo sumbayang dah. Sajak bilo Buya mulai sumbayang? Insya Allah, kelas 4 SD. Alhamdulillah, nah, insya Allah. Alhamdulillah. Kelas 4 SD. Alhamdulillah. Lah bara tahun bagini tu? Bara tu kelas 4? Lah 40. Lah 40 tahun sumbayang. Iya. Salamo sumbayang 40 tahun, tagaso di awak, awak manyambah nan disambah hanyo Allah. 40 tahun sumbayang tu, ko dah teko, song dah tesong. Apakah mubazir? Tidak. Ndak mubazir doh. Pahalo dapek. Pahalo dapek. Ya, tapi apakah tujuan kita beribadah mancari pahalo? Oi, sagalo nan lai bakaji. Apokoh sumbayang tujuannyo mancari pahalo? Apokoh tujuannyo mancari sarugo? Apokoh dek takuik narako? Cuma karano mancari redho la ilaha. Ndak basuo kaji tu di lua. Ndak basuo. Nan basuo bilo awak haji, ha, ndak ado balasan dari kecuali surga. Bilo sumbayang di Baitullah, pahalonyo 100.000 masjid. Bilo sumbayang di Madinah, Masjid Nabawi, pahalonyo 10.000 masjid. Itu nan dapek di lua dek awak no. Ndak picayo, cubolah. Mako tu mereka baliak di Makkah, batambah setan tu pado kampuang. Bantuak hantu umpamo. Iyo, banyak takato. Iyo, banyak lo kecek etek lah, pai tengke. Pai sudah ko deh. Oi. Salo ino juo ambo nak pai, pai sudah ko deh. Yo. Satu buah Hajiana, buah Zamlini, sagalo macam ni lah. Nak ko sabuik sia urang, nak ko sabuik namonyo. Nah, tu lah pai samo jo ambo. Ha, Mak Ripin mah jadi mano? Bini Mak Ripin lah banyak ko, kiro-kiro agak 25 urang lah ado labiah nan pai jo ambo. Pai haji ka umrah ka Baitullah. Cuma yo sabalun nan ma nan lai tahu, sabalun mangaji, sabalun ka Makkah tu dimintak kaji tu. Nan ma indak tahu, ndak, inyo lah anu, lah nan, inyo lah ka Makkah. Bina lah mangaji, alhamdulillahirabbil alamin. Lah, ma Ani jo ne. Mano tu? Ni je bonyo mewakili. Lah, kini kito masuak ka kaji. Masih ado waktu kito 25 menit, 25 menit lagi, 25 menit lagi. Yang pertama, amal yang harus dibenahi, solat. Kenapa? Karena solat, as-salatu imaduddin. Amada tu adolah maknanyo tonggak. Berarti simen tu tunggu. Tonggak. Tonggak agama. Cubo kito bayangan kalau tu tripod tukang syuting mah, kalau se tonggak eko ndak ado atau patah, atau kadang batonggak, kadang indak, bagi lo, Dek. Kadang-kadang batonggak, kadang-kadang indak. Tenjak je boleh. Apa tu? Tenjak. Tenjak atau rabah atau ndak pagu. No. Wah, sumbayang bara kali je malam biaso, eh. Wah, lah agak lupo lo. Bara kali awak sumbayang sahari samalam? Limo kali. Iyo lai sumbayang limo kali samalam. Kiro eh tingga ciek, bara tu lai? Tingga duo, bara lai? Tingga tigo. Tingga duo. Tingga kalimo-limo eh. Abih agamo. Dia mau berani mengecek orang yang tidak sholat, orang yang tidak beragama. Lah iyo agamo Kristen tu, Kristen tu ndak agamo tu. Nan agamo ciek di dunia, agama Islam. Salain dari itu, ndak ado agamo cak lain. Urang je mambuek namo agamo. KTP apo? KTP. KTP kan, eh, Pak Ji? Mantang ka KTP. Dalam KTP, dalam agamo. Oh, tulisan, eh? Iyo, tulisan, eh. Agama Islam. Amin, no, lalu awih kok mandangar itu, ya. Iyo, Islam KTP, itulah lamo kalua. Yo. Pelokan. Kalau mamelokan ko undo, Ibu Mar, induak-induak ambo tu, nan jauah-jauah tu, jan mangilo ngan siko, bak ko jauah, sapo, sapo jauah. Ko ampia-ampia sapo. Ko jauah-jauah ngaji, ya. Mbak, kalau mamelokan ko, pasti ada perubahan. Iyo, bana? Iyo. Awak mamelokan supeda. Liek tu dek awak supeda. Kutangin liek tu dek awak. Kutangin. Kalau dipelokan batambah rancak, eh, batambah buruak? Rancak. Nah, kalau awak sumbayang, dipelokan sumbayang awak. Biasonyo siang subuah jam bara? 9? Talaik taruih je ko. Talaik taruih je, kecuali ari Kamih. Yaitu sumbayang subuah bajamaah jo ngku. Dak muah talaik doh. Bah, baliak kaji kito asal tu baliak, eh. Jadi, kalau kito disuruah mambaiakkan amal, artinyo Allah mangecekan awak ko lah urang nan alah, awak ko urang nan alah batu, awak ko urang nan alah baagamo, cuma perintah pelokan. "Falya'mal amalan," mako hendaklah kamu mengamalkan nan elok, eh. Tinggaan sagalo nan hizib, kitiman, kianaik, baladu, riya, sum'ah, hasaik, takabua, lobo. Kan lai tantu dek awak tu nak? Kan lai ado dek awak tu kan? Lai, siap? Urang pembohong nan mangecek ni. Lah urang ni dah tibo. Ah, kini cubo caliak. Biaso e awak sumbayang, sabalun sumbayang, Tuangku, a nan takana dek awak. Nan takana dek awak, usalli fardal asri arba'a raka'atin makmuman lillahi, adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Betul. Kalau lah mangaji awak, nan dikana ado sudah tu di baliak itu. Apa itu? Baa mangko bisa awak tagak dek kudaraik? Baa bisa awak sujuik disujuikkan? Baa bisa rukuak dirukuakkan? Yo lai sato Allah sadoe sumbayang tu to? Pandai awak sumbayang? Mantap. Ma awak pandai sumbayang? Tagak aja ndak pandai awak nak tagak tu. Lagi sumbayang. Pandai awak babuek sawah ni pandai awak? Baik. Kau induak ko sawah aja awak. Induak ko pasuan cahaya putiah kuniang lansek tu dari sawah lah itam dia pandai. Eh? Anok eh lah ni tahu dah ni. Dia jahil tu. Ah, ulang baliak ya. Nah, awak pandai basawah, lai pandai mambajak, lai, lai pandai batanam, lai, lai pandai basiang, lai, lai pandai mamupuak, lai, lai pandai awak manggadangan padi. Pandai na basawah, pandai na batanam, baladang, tapi ndak muah gadang padi tu, lai ado guno e tu? Lai na muah gadang, ndak babuah, lai ado guno e? Ndak usah mambuek buah lai nanyan. Urang Pasir Paneh urang. Ndak usah mambuek buah lai. Lah dibuek ne buah dek Tuhan, lah diisi lo dek Tuhan jo aia santan putiah. Ha, cubo karehan dek awak. Sangenek itu je dah pandai tu. Nyolong-nyolong e duo empat, duo tigo, tak tigo ampek, baru jadi tacucuan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Tujuah. Hayai, ilmu, kudaraik, samiak, basir, ilmu. Lah, oke. Patanam. Sudah tu lah gadang juo ngku, tumbuah puik di siang. Lah banyak juo eh. Sudah tu lah babuik boneh. Sudah tu lah sudah babuah samacam. Dah tu lah babuah. Lah babuah, lah diisi dek Tuhan jo santan putiah. Sudah tu manga lai tu, manunggu a lai tu? Manunggu masak atau manunggu kareh? Mangarehan dari santan ka bajadi bareh tu jadinyo, lai bisa dek awak? Indak. Itulah manusia banyak itu bantuak e siniang lai nyo, ndak bisa doh. Ah, kalengkang juo ka Tuhan itu. Kalengkang juo ka Tuhan lah mode tu. Astagfirullahalazim. Innallaha ghafurur. Astagfirullah. Rabbal baraya. Astagfirullah. Minal khataya. Astagfirullah. Hebat, Bapak Ibu kaum muslimin yang hormati. Inilah taraso di awak kahandian awak sanak. Oi, kalamahan awak lah taraso di awak. Maso awak ndak pandai ciek alah, ado lah mangaku awak. Maso awak ndak pandai ciek alah, ado tu dia boleh mangaku awak. Santiang jo awak lai. Awak lah S7, S1, S3, lah lindang tandeh, piti induak manguliahan awak, santiang awak pado induak awak. Kalau ndak santiang pado induak, seribu kehendak Anda, sejuta kehendak dikasih oleh ibu bapak, kenapa satu saja kehendaknya Anda tidak mau mengasih? Yo, waden kalau itu ka bini awak. Waden iyo ndak katuju. Sabab paja tu lah angkuik-angkuik ingkin kanai. Mungkin kalau ndak ado urang lah jadeh jo urang lain nan ka mangkuik itu. Nyo lah biaso kanai angkuik paja tu. Kadang tu awak urang Minang pada. Kalau biaso diangkuik urang, kalau ndak ado iko tukang angkuik lah. Tu iko urang angkuik lah. Urang biaso baojek dari Pertamina tu tagak. Biaso ajo maojek. Ndak ado ajo doh, bari kiro. Ah, ndak elok itu bini ang tu doh, yu. Itu bantuak urang tu nyo, yu, urang sabananyo paja tu landek tu. Banyak lah ulama. Ba, iyo batarangan dek awak. Iyo pangulu lewat kaji ka. Iyo lai ka bapakai ka. Ambo lah payah ragu-ragu, angkin kami mantang-tang kaji tu awak galak-galak je. Nan awak arah tu je, nyo mangapa ya. Kadang ado urang tu, tujuan ngaji, manang awak ungku. Atau mancaliak ungku. Awak mancaliak ungku tu jadi nafas panduk Muhammad Arif tau nanti akan ada ni, Allah tasasak. Kadang dibawa pacar ya, mancaliak awak. Dan tantu dah urang ko lah nikah je ndak bapacar je. Ko apak ko jomblo tu lah nikah tak? Ko si dedek ko urang rumah di bola si ni lah nikah dulu. Nak urang bantu dek banikah jo nikah tantu dah, Pak. Itu lah kan. Tapi yo cubolah uji saudara. Oh, urang baduo bincang, kalau nikah macam mana, nak tantu dek kau. Ah, jan, ah, sombong lu sudah. Sombong nak bilang manggil Tuhan. Cuma insya Allah diagiah ilmu dek Allah Subhanahu. Dari awak tu ilmu Allah. Lah baliak. Itu bantuak kemampuan wak dek Luya nyo ndak ciek juo nan pandai, ndak ciek juo nan bisa. Kok masih kurang ajar kapado la ilaha illallah. Ka urang kurang ajar, baru awak urang. Tapi kalau ka Tuhan, ibo ati. Ati ambo nan ibo mancaliak urang nan kurang ajar ka Tuhan. Bana kurang ajar. Lah diagiah dek Tuhan razaki, lah diagiah dek Tuhan arato, lah diagiah dek Tuhan anak yang bapangkek, lah diagiah dek Tuhan kayo sagalo macam. Ah, inyo jo kecek nan santiang. Padohal nan dek itu punyo Allah je sadolah je. Takana dek Tuhan hitungan 2 datiak je habih tapanggang sadolah je. Cubo ndak picayo, baratuih triliun juta lah pitih awak. Kalau Tuhan ingin mahabiskan, ndak usah jo api, jo angin. Kadang-kadang bisuak ko ingek-ingek, mau sampai deh. Bilo jaringan internet hancur, sagalo pitih anda di bank habis semuanya. Sair. Cak laki yang kami. Internet bilo. Kan iyo kalau lah buliah sasakali ndak? Tibo di bank, ada gangguan, Bu, jaringan. Bisa ambiak pitih. Ndak cayo, ambo ndak mamfitnah, yo, ndak cayo, samo tacaliak nanti. Kalau jo Tuhan ni, yo. Ungku Saliah dulu lasuang dibuek di ateh anu, lasuang kinci di ateh bukik. Iyo. Teleng Ungku Saliah mah. Di ateh bukik dibuek lasuang je. Dak lu kinci, baa aia, di ma aia ka baputa. Caliak kini, ndak iyo tajadi kini ko. Ado urang, ni ado elen nampak di ateh bukik ni ko. Baa ndak ado, kalau ndak ado, baa aia ado iduik elen urang ni, eh. Jo bensin iduik, eh. Jo solar iduik, eh. Ungku Saliah, ambo ndak Ungku Saliah lah. Tapi ambo yakin kapado kemuliaan dan kiramat dari la ilaha. Kiramaik ndak buliah dicari, tapi ndak buliah dituntuik. Dalam surek Hikam dikatokan, kiramaik ndak buliah dicari, dibuek-buek. Baa mambuek kiramaik kono ko, awak tibo. Dah kajo ka Tuangku tadi, beko Tuangku, tibo siko basigolek Tuangku deh, den hambuih langsuang cekak. Kok kiramaik babuek tu, Mak? Bau salam je. Alah, aduh. Ah, cekak galak langsuang. Tu namonyo kiramaik babuek. Babuek, ayo kiramaik Ungku tu. Anak buah pingsan diambuih cekak tadi. Anak buah dia, Ungku. Patang ko oto e balantak. Ah, ndak ado goresannya alai. Oto tu tabang 14 kilo. Ah, Ungku tu ado luko tu. Ayah, tadi buah rekayasa. Di jalan ada mana? Lai jo lai. Tu kami nangko dari ma tu, Bu? Dari Atar, bahaso e joleh. Lai joleh. Lai jalai. Lai joleh. Yo. Tapi kalau kenek, kenek, ndak konek dah. Ajo apa kenek tu konek. Kiro kenek, kenek, ketek, ketek, kenek. Kotek kan. Balah, godang, kadang godang deh. Jadi konek ko kenek je. Kalau kadang yo godang. Kalau mangkuak, mangkuak je, tak mangkuak je lah. Sampai. Opo sampai. Alah. Sampai tu. Nah, kembali ke intinya, yaitunyo lah tabana dek awak, awak ndak ado. Kini cari reda Allah dengan reda ibu bapak. Tu saketek ambo sampang aja. Sabab ambo yakin awak punyo anak sadolah, eh. Dan ambo yakin lo sagalo nanti pokok lah jaleh anak urang sadolah, eh. Bia baa lah sampai bia. Lai anak urang. Lai bacaliak puso wayah jo induak. Bid'ah lah bagus tu ndak? Haram mandoa di pakubua. Tarimo lamuah tu mandoa ngecek lo haram. Setan. Paruik kan kanyang je. Ah, ka ma ka paruik ya? Salah siang. Oh, jadi kalau mandoa tu paruik lapa tu kanyang, eh? Masai wak. Wah, kalau lah takantuak awak dah. Jam 3, 10.30 ya. Dia talok nang aja lagi jam 3. Siap. Jam 6 talok tu. Jam 6 mambunuah ambo tu, ambo. Ambo kalau lu istirahat, ya, lain. Ah, di kito dunsanak ambo nan hadir di mano sajo. Ambo ingin sakali-sakali sabulan awak datang ka kediaman ambo. Kalau dapek ne iyo mambao. Takana dek awak isi kaji. Ai isi kaji Ungku Muhammad Arif tadi. Isi kaji, takah tu lah bantuak e awak. Indak ado ciek alah jo awak nan punyo tu. Baa kok karengkang na awak ka Tuhan. Mana anak yang baik ko? Pacar e tujuah, Pak. Si Desi, si Dewi, si Noli, si Lola, cewek e. Siapa lagi, eh? Si Kesi. Siapa lagi, Nana? Sil. Si Sil. Si Rino. Tu laki-laki dek kampung. Siang laki ko mana baru? Oh, Piak Lunau. Makasih, Nak. Makasih, ya. Piak Lunau. Tujuah balain-lain manih jo kamera. Ciek nak urang kayo, ciek pangusaha, ciek nak polisi, ciek nak tantara, ciek anak urang. Toko ameh. Toko ameh. Oh. Kok anak yang baik? Sebanyak tu kekasihnyo, cantik-cantik semuanya. Tapi giliran ibunya bicara, "Mak, siapapun pilihan Amak, ambo manuruik Amak." Tu cewek nan nombor tujuah tu, ndak ciek alah jo ka bini den tu, Mak. Itu hanya permainan. Di nan bacewek tu permainan. Sabuik narasi we, Mak. Ambo lah buruak model ko, nak dulu kan ado lo bacewek. Oh. Jadi, Mak. Iyo. Iyo, dah, Mak. Lah, jan lo urang mancaliak dah, Mak. Lah, ilo dengan segala rasa, dengan segala cinta, bersama ini, Kanda sampaikan pada Dinda. Muah, muah, muah. Dulu, dulu. Tapi ini hanya permainan. Nangih dia manangih, ya lah. Tadanga Muhammad Arif lah nikah dengan si Rama. Si Rama ko dulu, Bapak Ibu, di Medan. Samo kakak e, Haji Zulfarida, Haji Farida. Ko ayah e. Ndak ado usah sabuik namo dah. Bawa wae ndak ado pernah sakali lah. Eh, ko lah kanyie paja tu lilunyah e siang malam. Ah, itu ka nikah aja nawan. Itu ka nikah tu. Kok baranak, baanak e bantuak e tu. Jadi anak e ko tu. Lebih parah. Lalu nyubuh di. Jajok dia jadi. Nauzubillah, summa nauzubillah. Basenduang kito supayo keluarga kito terjauh dari ini. Amin ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunina waj'alna lil muttaqina imama. Ah, ini anak surga. Mak, apapun yang terjadi, Mak, kehendakmu yang utama, Mak. Lah dibali oto mewah, Mak. Urang lain naiak ka tu. Ah, induak e ndak sakali alah naiak. Paja setan paja. Iya, iya. Ambo induak batanyo, Pak. Den japuik mungkin. Wah, kalau induak mocek lah, kalau ka pai, ambo japuik mak ni. Tapi nyo kadang nak muah lah pai lah, nyo tahu lah, kalau pai awak beko tu tapaso lo, minantu tambah, ado lah den nak pai. Tibo di kampuang lala, eh. Lala, lala ka ingkin, lala ka mai, banyak pitih, eh. Masuak iko, masuak itu, sambuah pitih. Nyo lupo bahwa ado di balik itu, redo ndak Tuhan? Ko umah etek, nyo ka pai ka Pariaman, umah etek Simpang Topoh, dari Sungai Limau, ka Pariaman 15 kali sahari, etek e namo singgah. Iko mamanjangkan umua, iko mamendekkan umua, Pak. Pendek umua. Tapi kalau singgah ne, anak amak, anak etek, bilo pulang? Lah 2 hari ne, lah 2 hari si Buyuang rumah yo. Alhamdulillah, ambek tibo tek, awak singgah-singgah rumah Pak Adang, Pak Uncu, samacam, kini lah ka babaliak mah tek. Adih juo tu. Ko indak lah baliak lo dek, eh. Lah baliak, eh, alah, ndak ka ditatanyo dek, jadi urang tu lah. Kok padam dek padam je lah, kok mati, mati lah. Tu takah tu kecek urang tu lah, ye. Kecuali ungku. Kalau ungku ndak baa jo model e, tetap ungku mandoakan awak, pasti tu. Walau ndak ka singgah-singgah laki kemai siko, ambo tetap mandoakan seluruh jamaah ambo. Biaso lah. Lai picayo awak ka ambo tu? Lai picayo awak ka kaji? Lai picayo awak ka guru? Guru awak ndak ambo deh, guru awak ilmu. Kalau ambo ko santa lai mati ko, paliang-paliang 80 taun lai mati ko. Kan paliang-paliang. Kok labiah aja. Kan ndak ado tu lah, tele. Iyo, tu kan jauah gitu. Kalau capek kito maningga sadoalah tu, sia ngaji lai, kalau maningga sadoalah. Rancak mintak umua panjang, rajaki mudah dalam baramal ibadah kapado la ilaha. Sadarkah anda ini kan kemana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Atau neraka? Iyo, itu lah. Silakan pilih mana anda suka. Ale. Sadarkah, wahai insan, hidupmu ini dalam titisan. Iyo, ado dah bantu ni, dah sadoalah. Sadarkah anda inginkan kemana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Atau surga atau neraka? Silakan pilih mana anda suka. Carilah pintu surga dengan bersendiri. Yo lamo lah tambah itu jual. Kan itu ado je lah. Ah, walaupun balagu bermakna tinggi. Kama awak, awak pulang kampuang pai manga. Utamo sakali rayo haji, rayo gadang, apo pun mode pulang e, partamo sakali tujuan silaturahmi. Tu merek e, kalau pulang kampuang buek di oto awak tu. Ndak lala, ko lala. 2 jam e main duo e lala e. Lala tu kan apo tagah tu? Buliah lah mah tu rekreasi mah. Tapi utamokan induak, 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 etek, mak ajo, mak itam, mak adang, kakak, adiak. Urang kadang-kadang kan salah. Kalau singgah wak rumah si Ondon tu, anaknyo 14 kali 10 ajo, 140 abih pitih dah tu. Kalau sasek, mana? Iya, silaturahmi. Coba, jamaah ambo kan banyak. Kan ado ambo singgah hari rayo ka rumah awak. Ciek-ciek, sorang-sorang ado kan? Ah, cubo tanyo ka urang nan ambo singgah tu. Tuah bunda, bundo, palo kapalo wirid lah, ambo singgah di rumah. Cubo rasoan parasaan ni, beda jo awak lah. Takaso anak ambo deh. Sana di pitih tu. Ah, tu ah, nan singgah-singgah ambo ka rumah lah. Taraso dinyo beda eh. Tapi ndak singgah baa mangko. Lai baraso lai, tapi ndak seperti urang nan disinggahi. Apolagi awak ka ambo atau awak ka rumah ambo. Ha, sia nan lai singgah hari rayo siko? Singgah sadoalah nan barajo kurah, eh. Wakatu awak mangaji awal bulan sakali barayo, eh. Kan ado bayar lah. Barayo haji, lalu kali awak barayo haji, sakali tahu, eh. Kau ado kaduo je lah. Ado kaduo je. Ado katigo je lah. Iyo, katigo awak rayo mulai mah. Rayo je, rayo kan rayo mulai. Gabaan nan katigo rayo di mana sih? Iya, bagus, alhamdulillah. Lah, jadi lah nampak, kawan-kawan? Kalau seorang anak, apo nan paliang disukoi ayah jo induak? Sukoilah itu kalau diridai oleh Allah. Contoh, Dek, apak jo undo ko nan paliang lamak pakarasi apo kini tahu satahu Dek, Dek? Kapalo lauak. Gulai patai? Kapalo lauak. Oh, kapalo lauak. Jauah je beda. Kalau maningga undo ko jo apak salah sorang, Dek, awak nak mandoa, Dek, seandainyo dulunyo pado awak, eh. Wakatu ka mandoa, pasti awak harus manghadirkan kapalo lauak, tando awak cinta kapado ayah dan induak. Sabab iko nan lamak dek apak, dek ayah dulu, ah. Makanlah ko kapalo lauak tu kesukaan ayah ambo, nan ambo sadakah. Kan model tu ndak? Tibo paham setan, itu namonyo tahayul, gitu. Tahayul lah namonyo mambuek urang basadakah, tahayul tu. Bali kapalo lauak 16.000 ciek. Kalau gulai biaso je, Pak, sasarik sanonyo 4.500, 5.000 je. 10.000. Kalau kapalo itu 16.000 je. 30. Alah maha. Awak tu kan 6.000. Oh, ya, jauh tu makan kapalo awak. Awak lah lamo ndak makan kapalo. Kadang-kadang dek, angku mamakan kapalo awak, tapi ndak pernah mambayia. Oh, gitu. Oh, iya, iya, iya. Iyo, batua bali kapalo awak nah. Itulah, kapalo awak aja 50 lah. Lai salamaik awak dari kapalo awak tu sampai akhirat lah. Lai masuak sarugo awak dari lah. Ha, tu kapalo awak. Iyo tu, apolagi untuak salamaik dunia dan daugi jo pulang dari Medan ngaji ni tu. Daugi lah. Iyo, sabab target, apapun anda, siapapun kita, apapun profesi kita, targetnya bahagia di dunia sampai akhirat. Iyo, itu sampai kayak doa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Iyo, doa tadanga, Pak. Sadareh tu ndak tadanga? Mano dipagalak dia je nak. Induak mano nampak-nampak muko. Mano dapua tu, induak dia di dapua je lah, satuju. Kenapa induak tu? Muko awak sana. Awak kan bangga lo, induak awak nampak tu. Ah, tu rancak induak aku. Oh, ciek lah nampak dia kau. Walaupun itam na, walaupun kuruih niniang na, tapi bara teh bara, teh rasa, teh sia bara. Nah, buko doh hati namanya. Nah, kito sudahan, Pak. Pucuak kaji, yarju liqa'i rabbi. Maharok, yaitunyo manamui wajah Allah. Kalau urang wajah e barupo mah, Muhammad Arif ko bantuak wajah e. Apak ambo ko bantuak wajah e. Tuanku Munir M ko bantuak wajah e. Munir M, anu jadi tuanku sabanta lai, ko wajah e. Tuanku Bandaro Mudo ko wajah e. Adiak ambo si Dedek ko wajah e. Istri e ko wajah e. Anak-anak e ko wajah e. Bisa dikana dek lai babantuak. Allah Ta'ala ado bantuak e? Ado tampaik e? Ado roman e? Baa caro mangana e? Dengan ilimu la ilaha. Keputusannya, ndak bisa dek awak mangana Allah doh. Nan bisa mangana Allah hanyo yes. Cari kaji e. Mukasuik kaji lah basuo dek awak tampaik mangaji mah. Cuma yakin-yakin maulang kaji e. Sakali bara raso awak mangaji? Ambo sakali bara ka kampuang awak? Kampuang ambo ko sakali bara? Ah, kalau ndak tibo lo waktu gediang namonyo. Ambo kamari ka suku, ka suku awak sakali bara? Oh, sakali bara lagi jo. Kamari ko sakali bara? Kiro-kiro, kalau model tu payah na awak dek kiro. Latiah na awak dek? Tapaso awak dek? Lai ikhlas awak dek? Lai yakin? Ah, keyakinan andalah yang membuat anda bahagia dunia dan akhirat. Ambo ndak ado apo-apo doh, Tek. Ambo ndak bailmu, ambo ndak bakudarai, ambo ndak bairadai, ambo indak basamia, ambo indak babasir, ambo indak bakalam, ambo indak ado apa-apanya. La ilaha illallah. La maujuda illallah. La maujuda, apa di situ dia? Jan la maujudun, cek urang ndak pakiah awak itu. Iyo, la maujuda. La maujudun baa nyo? Bisa juo, ado lo kaji e. Jadi, indak ado nan maujud, indak ado yang ado selain daripado Allah. Taambek mangaji dek selain mangaji, itu namonyo tando ado nan lain daripado Allah. Ambo tangiang-ngiang kaji Ungku Mudo tadi, ya. Wa an law istaqamu ala tariqati ma'an ghadaqa. Sia nan istiqamah di ateh tarekat ini akan diberikan oleh limpahan berkah yang sangat luas. Kan itu maknanya. Ma'an ghadaqa tu artinya, yaitunyo aia yang berlimpah sawah, sapiriang, 100 piriang panuah kano lah malin. Ba kiro-kiro tu, ambo lah marasokan, Ibu, saketek. Baru je masuak anak pondok pesantren ditambah dek tu rajaki, ya. Urang takuik masuak anak pesantren, juakan sekolahan. Ambo indak, dek, batambah ciek lai anak masuak pesantren, batambah lo ciek lai rajaki. Oh. Jadi bantuak e samo jo manggaleh tadi ka keluarga. Makin banyak modal awak, makin gadang hasil. Kalau awak manggaleh lauak, bara untuang e kiro sahari? Bara batua? 200. Kalau manggaleh ameh, bara untuang? 2 juta. Kalau manggaleh oto? Kalau manggaleh umah, manggaleh umah. Kalau manggaleh provinsi, ba? Kalau negara ko, wak jua, ba? Iyo, makin gadang pengeluaran awak, makin gadang nominal nan kito hasilkan. Iyo apo indak? Iyo apo indak? Makin banyak ibadah awak, makin dakek raso awak dengan la ilaha illallah. Ilia mudiak mancari pandan, pandan batamu indak baduri. Ilia mudiak mancari Tuhan, Tuhan batamu ilang wujuik diri. Tapi kalau urang tu mangaji, ndak mangaji jadi bibok lo jo. Dia lah awak jadi jua je teh tu duo sahari. Dia kan manggaleh teh ko perusahaan tas Medan. Kalau si Dede, lah sahari eh deh. Ajo duo teh magiahnyo, ameh galeh tu duo ameh deh. Iyolah. Sakali basadakah duo ameh. Kalau urang tukang teh, sakali basadakah 1.000 je, sabab teh 50 cieknyo. Kalau tukang ameh, sakali sadakah ndak buliah 50 doh, 1 juta. Baa tu sabab jo tukang, ha? Ameh. Mano gadang galeh ameh pado galeh teh untuang e tiwal? Ambo ndak manyuruah basadakah doh, maingek-ingekan. Sudah ko. Kalau awak lah mambangun, kalau kini ndak usah lah, kada, iyolah, kodong. Nah, jadi kaji kito tu ko lah tibo di ateh, pelokan amal, ilangkan alam, jan sampai awak nan baramal, nan baramal di lahiriahnyo kapa babaliago, di batinnyo kapa turun parang. Di lahirinyo kito sumbayang jo puaso, di batinnyo kito pulang. Pulang. Lah tantu awak makna pulang. Oh, sagantak dagang ka pulang. Ajo ka pulang ndak? Ka pai ka ma jo lai? Ka Medan. Ha, kalau ka pai ka Medan, ko kaji. Awak lai ka pulang ka tampek masiang-masiang kini, ba? Kaji e pulang sarato la ilaha illallah. Langkahku langkah Ali, tampuahku tampuah Muhammad. Ya Rasulullah, tabujua lantu tabulintang patah. Ndak itu doa e doh. Doa e, "Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billahil aliyil azim." Apo itu? Yo, cak jan jadi rajo ni. Apo buka lo, dia mau buka anu, ayo, ayo, ayo. Jan jadi rajo ni. Ah, lo lihat. Di ibu-ibu, bapak yang menghormati, lah jelas di kito kaji. Katu kito ka barangkek ka ma pun, kalau pulang bajalan babobati malenggang babuah. Ah, buah tangan awak ka akhirat iko. Buah tangan awak ka akhirat adolah amal yang harus ditinggaan, Tuanku. Sagalo do. Kito tutup acara kito hari ini dengan takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Lagi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar, walillahil hamd. Banyak maaf, wabillahi taufik wal hidayah. Ateh sagalo kekurangan, talantuang ka naiak, sasingguang ka turun, ambo mintaklah maaf. Sampai ketemu lagi bulan depan. Bari kito liba mamaafan masyarakat. Lai.